Ngai dan shaga mying gaw Lahkang Mayaw nga re ai, ya ten hta e ngai ndai Ohio State University kaw e music jawng composition doctorate hpe lung taw re ai. Rai jang, anhte myu sha ni hpaji hpe tsawra ai ni a matu, America mungdan hte jawng gara hku mai lung ai, gara hku na me mahkrun tam la mai ai, gara hku na e jawng shawk sa wa mai ai, ngu hte seng na me e kadun ai hku tsang lan dat mat na re. Music jawng lung na ngu tsun wa shaloi gaw, anhte music gaw laklai langai bai jan ai hpa ta na audition ngu nga. Audition ngu tsun ai shaloi, audition shing rai jang portfolio ngu na tsun ai. Audition ngu tsun wa shaloi ga shaloi, tinang gaw piano major hte e, tinang jawng lung na ngu shaloi, tinang gaw ndai piano hte seng ai hpe audition htai na n ra. Audition ngu tsun ai shaloi, shi gaw e, gara mahkawn ni gara mahkawn teng hpe e, gade manit tsa, gara composer ni na, ngu shi gaw tica shi tsun dan da. Dai majaw gaw, anhte gaw tica tsun sai. Jawng lung na myit dai shaloi, website kaw shang na grai ahkyak ai. Ndai website kaw shi audition hte seng ai hpa baw ni hpa ni hkoi yawng dai gaw jaw dan da. Tinang gaw dai hpe dep hkra, tinang gaw ndai audition hpe htai ya ra hku re ai. Audition hpe e tsun wa shaloi lam lahkawng nga ai. Nambat langai, audition hku tsun, nambat langai shi na gaw, ndai pre-screening ngu ai ga baw nga, music ni kaw gaw. Pre-screening ngu gaw, ndai tara shang audition n htai shi yang, tinang kajan ai audition du galaw ai ngu hpe madun na matu, tinang hkrak dum dik ai mahkawn, classical mahkawn, ye laba, ning re hpe e tinang gaw, ndai ngai na screening re ngu madun dat ya ra hku nga, madun yang shanhte gaw na mada de na me e, nang wa kajan ai audition mai htai na zawn re ai, shanhte tinang hpe audition aten jaw, nang galoi mai htai ai, kaning re dai gaw mai htai ngu shanhte mahkra instruction jaw ai, ndai kata gaw she tinang htai na, dai wa shanhte ra sai tinang hpe e accepted jaw ai hku re ai. Dai gaw, anhte music dang chyi mi shuk ai i, dai ring nga ai. Lam hpa na performance major n re sha, music education zawn e, musicology zawn e, ya ngai na composition zawn e, anhte portfolio ngu hpe i galaw ra ai. Ga sha anhte composition nga yang, mahkawn hpe ka dan ra. Jan orchestra work zawn e, concerto, symphony zawn e, the large scale ndai ni hpe i ka dan ra, gade manit ram re, ngu dai gaw i, yawng ka dan re na me, shanhte dai gaw madat, shanhte yawng tinang ka da hpe yu re na, nang wa kaja na rai sai ni rai sai, nga dai shaloi shanhte gaw admission jaw hku re ai. Rai jang gaw, dai ning re hpe tsun, ya musicology ni, music education, music theory major zawn ni gaw, shanhte gaw tinang gaw, tinang na analysis, tinang ka na, tinang analysis galaw na, tinang na master work ndai hpe madun ra hku re ai. Yang ndai ni mahkra jinghkung lu na yawng rai sai nga hpe mahtang she tinang gaw, shi na, wora gaw, jawng na jaw tawn da ai, online application ngu ai kata gaw shang ra ai. Dai gaw shang rai na she, tinang na lam mahkra hpe tinang jinghku mat ra. Dai majaw, anhte jawng shawk wa na online application hpe n galaw mai re ai. Shai madat lai nga moi gaw, mai sau pa de, ya mai sau pa de jaw hkat de prat n rai madat. Yawng gaw online gaw rai ma wa. Online gaw sha yawng tinang na lam mahkra tsun, tinang gara jawng gaw jawng ngut wa ai, tinang na labau mahkra daw ka bang ra, langai ma n mai shut ai. Yawng na tinang gara degree gaw, license gaw tinang bachelor ngut ta, gara bachelor ngut ta, mahkra naw ka na, tinang dai gaw e, transcript hpe madun ra ai, transcript ngu shaloi unofficial transcript ngu shaloi, dai gaw anhte gaw ndai scan galaw tawn da ai, tinang transcript hpe e scan, photo scan galaw da ai zawn ni hpe tinang mai mara hpang ai, ni na tinang na raga mahkra daw bang bang bang, guji gayaw bang na she e, recommendation ngu tsun wa shaloi mung, dai gaw hpang jahtum recommendation du ai. Recommendation ni du wa ten hta mung tinang dum ra langai gaw, ndai recommendation gaw e, tinang laika hte email hte ka bang ai hku n re sha, tinang hpe recommend jaw na wa na email hpe dang daw ka bang dat ra. Shaloi shi na system hku na me kalang na shi gaw, tinang recommendation jaw na na email gaw dawk du wa na, dai wa hku na me dai gaw, secretly recommend jaw ai lam hpe sha hkan hkap la hku re ai, ndai hku na galaw ai. Rai jang, ndai gaw shanhte na ndai general admission ndai department na jaw da admission gaw dai hte re ngu na mu mada. Rai jang, nkau jawng ni gaw lasan ni naw lawm ai. Ndai cover letter ka hku ne zawn e, hpa gaw hpa rai ni, tinang lung na major hta hkan nna me e, galaw hku ne lam ni mung naw nga ai, anhte dai hpe naw chye ra hku re. Dai hta e, anhte gaw Myen mung masha langai hku na me sa lu na rai majaw, anhte gaw international jawng man rai mat ai. International jawng man hpe hpa baw shi hpyi ta ngu shaloi ndai English language proficiency ngu tsun ai, dai hpa gaw standard test score ngu na ma tsun. Ndai ni hpe anhte chye na ra ai. Dai hpa baw standard test score ngu ga shaloi TOEFL, shi na IELTS, shi na GRE, shi na SAT zawn ai, ACT zawn ai, ning re test ni hpe tsun ai hku re ai. Tinang gaw ning re English language proficiency test hpe madun ya lu yang, tinang admission n mai lu ai hku re ai. Rai majaw gaw, anhte gaw ndai ni hpe htai ra. Shaloi gaw, nanhte hpe yu dat ai shaloi, malaw maga jawng ni gaw, America jawng ni gaw, shi gaw TOEFL hte IELTS hpe hkap la ai. TOEFL score nga jang, shi gaw ndai paper based test hpe e n la ai jawng grai law mat sai. Rai majaw gaw, anhte TOEFL htai na ni myit ai rai jang, paper based n htai ai gaw, tinang matu safe byin dik re ai. Shi ndai TOEFL ngu tsun wa shaloi, shi gaw IBT ngu internet based test hpe e sha la hku re ai. Dai majaw, jawng ngai hte ngai na, amat gade ram lu jang, jawng bai shang ai ngu, jawng ngai hte ngai n bung ai. Dai majaw gaw, tinang gaw, jawng ni hpe e website kaw shang yu na, shi gade ram shi e ngu hpe e, hka nan hka ja ra gaw, teng hku re ai. Dai hta e, America na jawng ni gaw, TOEFL sha hkap la n re ai. IELTS hkap la jawng ni rai law ai. Dai majaw, timung, shi website kaw tsun da gaw, TOEFL score gade sa ra ngu tsun da. IELTS hpe shi gaw n tsun tawn da. Rai timung, IELTS hpe n tsun da na ndai jawng gaw, IELTS n hkap la ai ngu n re ai. Tinang gaw admission hpe e laika ka ra ai, email ka ra ai. Ya ngai gaw TOEFL n htai, ngai IELTS htai na, gade ram amat hte hkap la na ta ngu tsun, shanhte hta tsun wa. Ga she jawng malaw nga gaw 6.5 lahta kaw sha hkap la. 6.5 grup yin gaw hkap la ai. Rai timung jawng nkau gaw 6 hte hkap la jawng law law nga. Rai majaw gaw, ndai IELTS hpe mung anhte gaw kabai da n mai ai. TOEFL hte IELTS lahkawng kaw na langai ngai hpe tinang mai madun ai. Shi GRE madun ai, shi SAT madun ai, tinang na myit re ai. Dai majaw gaw, ahkyak gaw gara hku tsun tsun, anhte international jawng ma ni hku na jawng shawk wa shaloi, ndai test langai ngai na score hpe madun ra gaw, teng ai hku re. Maga mi de, anhte jawng nung na ngu myit wa shaloi, anhte malap da mai wa da, admission de laika ka na lam grai ahkyak ai. Hpa majaw laika ka na ahkyak a ta ngu shaloi, tinang gaw ndai jawng hpe yu da sai, ndai jawng hpe mi shang sha lam, dai admission kaw e tsun dan dat ra. Tsun dan dat ai she, dai admission na mi kalang lang, shanhte gaw anhte website kaw n dan n sawk hkrup ai lam ni law law nga chye ai. Dai ni hpe shanhte tsun dan wa. Nang jawng shawk na yang maw, ndai ni de shi ra, ndai ni de shi ra, ndai ni ra, mahkra daw tsun wa ai. Dai majaw, admission counselor hpe e email ka na grai ahkyak ai. Shaloi gaw, ndai admission counselor na contact mahkra gaw dai website kaw jaw da chyalu re ai. Dai re. Dai yang maga mi de, admission wa hpe laika ka ra na zawn, anhte university education sa ni gaw hpa na, university kaw na grai dam i, law law university gaw major 100 jan ram hpe jaw taw jawng ni re ai. Shaloi gaw, department de gade ngu she nga, dai kaw na tinang department head ahkyak ai wa na contact tinang gaw chye tam la ra ai. Tinang n chye la dai admission counselor sa na jang, shi kalang na nang gaw dai wa na email address kalang na jaw na re ai. Dai majaw anhte gaw ahkyak gaw, ndai admission counselor wa hte e department head langai ngai gaw e, anhte gaw matut mahkai jawng shawk na myit jang, shawng nna anhte matut mahkai ra lam gaw, grai ahkyak ai, galaw nan galaw ging ai lam langai re ai hku re ai. Dai majaw, anhte gaw, ndai ni mahkra hpe chye gaw, anhte gaw ndai application lam mahkra hpe e chye na hkawn hkrang ra lam nga, dai hpe maga mi hpa tsun da ai, anhte gaw ndai admission procedure ngu na tsun ai. Admission procedure gaw hpa baw ni ta ngu sai, shi na admission hpe lu na matu, shi requirement hpyi grai law, nambat langai, online application shi galaw na hkun chyalu re ai. Ngut ai hpang, tinang na ndai transcript madun ra ai, tinang na test madun ra ai, resume madun ra ai, statement, shi na personal goal ndai hpe e madun ra ai, ngut ai hpang audition awng sai lam, audition ngut sai lam, dai mahkra hpe madun guji guyang ngut sai nga shaloi she, shi gaw ndai hpe e university ni hku na me hkyip galaw na me tinang hpe e admission nang hpe jawng hkap la sai, ngu lam shanhte laika ka wa hku re. Shaloi she tinang gaw admission lu sai ngu na tsun lu ai. Lai ma tinang gaw langai ngai gaw ra rawng mat ai rai jang, shi hpyi da maw, ndai, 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 langai ngai gaw tinang rawng mat ai, dai shanhte gaw admission procedure ngu kata gaw tinang gaw fail byin mat ai. Dai procedure kata n shang yang shanhte gaw nang na file hpe n hkra ya. Ga shadawn tinang gaw ndai English proficiency test hpe tinang n htai ngu ga, laga mahkra ngut sai. Rai timung, dai langai n hkra marang ai shi gaw nang na lam hpa n jahta ya mat ai. Dai gaw hkra di na tawn gaw, dai mahkra hkum si hkum sai nga hpe shanhte gaw ndai jawng ma na hkum sai, dai hku rai nga, dai re ai. Dai majaw anhte gaw ndai procedure mahkra jinghku ngut sai na hpang jahtum gaw hpa ta, anhte application fees ngu ai. Gumhpraw, jawng nkau gaw 70 hpyi ai, jawng nkau 90 hpyi ai, jawng nkau gaw 100 jan hpyi ai, non-refundable kalang bai n htang jaw sai, i, application fees ngu dai hpe bang dat ra. Dai hpe bang na matu gaw, anhte gaw ndai bank card hpe lang ra hku rai, online bank card hpe hte sha mai ai, ga shadawn Visa card, Master card, shing rai langai ngai hpe anhte gaw bang ra. Ga shadawn anhte Myen mung kaw yang gaw, anhte ndai masha shagu anhte mai lu galaw gaw, prepaid card ngu tsun ai, Visa prepaid card, Master prepaid card ngu nga ai, anhte Kanbawza Bank, shing rai Ayeyarwady Bank, shing rai bank yawng kaw na mai galaw i, dai hte mai bang dat ai hku re ai. Anhte admission procedure yawng ngut sai nga shaloi, next step gaw anhte gaw ndai document ni sa ai step rai sai hku re ai. Document sa shaloi, nambat langai anhte chye ra gaw, anhte test score ni hpe tsun ai, ga shadawn tinang gaw TOEFL htai, shadawn tinang gaw IELTS htai ngu ga, hpa mi htai n htai. Anhte ndai TOEFL htai shaloi mi rai, IELTS htai shaloi mi rai, gara jawng kaw bang na matu re ngu ai hkuk mai jaw ta hku re ai. Hpa taw university shagu dai hkuk nga, dai hkuk mai jaw, dai hku na mai sa ai zawn. Shi nang tinang htai ai shaloi hkuk n lu jaw dat ai manghkang n nga ai. Tinang htai ngut ai shaloi, tinang na test center ga shadawn, tinang TOEFL htai nga TOEFL test center, IELTS nga IELTS test center kaw bai sa rai na, ngai ndai jawng jawng address kaw ngai na score sa ya rit ngu na, shanhte mai request galaw ai. Tinang gaw sa manu jaw da sha re, dai hku mai. Rai timung, ahkyak ai langai gaw, dai test score hpe tinang shaw na, tinang n mai sa sa. Tinang na ta kaw du mat ai gaw unofficial rai mat ai hku re ai. Dai majaw gaw, tinang ta hte n mai sa, test center ni kaw na direct sa dat ya ra hpe shanhte hkap la hku re ai. Dai ahkyak ai. Ngu yang, anhte transcript sa, transcript ngu gaw jawng na amat tsin rai nga. Amat tsin rai majaw transcript gaw tinang na ta kaw du mat ai. Tinang ndai jawng shaw wa na ta kaw du mat ai, applicant na ta kaw du mat ai transcript gaw unofficial rai mat ai. Rai majaw gaw, transcript ngu na lachyum gaw, jawng hte jawng sha mai sa hkat ai, school to school sha mai sa. Dai hpe shanhte hkap la hku re. Dai majaw, tinang na ta hte hpai shang wa ai score, transcript hpe unofficial ngu tsun ai. Rai timung, kaja kaja jawng ni require galaw gaw official transcript re. Official transcript hpe tinang hpa di ra ta, tinang lung lai wa ai, tinang na lai sai dat na jawng kaw mahtang sa rai na, registrar kaw e, ngai ndai jawng de master lung na, shi nang ngai ndai jawng de doctorate lung na, ngu nna me e, transcript shaw ya rit ngu tsun ai shaloi, tinang gaw dai hku na mai request galaw la ra. Rai na she, jawng hpe mahtang sa ngu nat ra. Jawng hpe jawng ni law malawng gaw, jawng hte jawng, school to school sa hkat ai re ai. Rai timung, jawng nkau gaw dai baw policy n nga. N nga she hpa di ta ngu na she, jawng gaw transcript request galaw ai, jawng ni hku na yawng bang nna, dai sha na envelope kaw, sa ik kaw e, jawng dachyik dawk nna cheque bag kaw ya, dai cheque bag e hpe mahtang tinang bai mai sa. Dai timung dai sa shaloi mung, tinang gaw, tinang ta de n mai sa hpai shang wa. O, shanhte DHL zawn re, ning re, shanhte post mail hku na she sa mai hku re ai. Dai gaw, cheque bag da shadu hpe sha mai sa, dai hpe she official transcript ngu na tsun ai hku re ai. Dai hta e, jawng malawng ga hpa hpe si na, WES require galaw hpe anhte dum ra ai. WES ngu sha America jawng lung ai ni gaw, America na jawng ni gaw, shanhte America kaw ngut da ai jawng, America kata na jawng transcript gaw WES require nga law ra. I, WES ngu gaw World Educational Service ngu tsun ai i. Rai yang gaw, lam anhte America a shinggan na jawng ngut da ni gaw, WES de tinang na transcript hpe sa ra hku re ai. Dai yang WES de sa na matu gaw, WES ngu ai website kaw shang rai na me, anhte gaw account ni hpaw na, tinang na official transcript hpe shanhte laika jaw na, address jaw da kata kaw shagun, na dai gaw, shanhte gaw transcript evaluation ngu tsun ai, dai hpe galaw ra. Transcript evaluation galaw ngut ai hpang e she, tinang na dai evaluate galaw ngut chyalu re hpe she, dai jawng de, tinang lung na jawng de, sa ya ra hku nga. Yang ndai hpe e, process kaba langai naw nga taw nga. Ndai gaw anhte shinggan masha, maigan masha hte lung na ndai hpe e anhte dum ra hku re ai. Dai majaw WES ngu hpe anhte chye na ra ai. WES kaw e, tinang na transcript evaluate galaw nu kum, dai mung gumhpraw naw bang ra i, ning re process ni nga ai. Dai majaw ndai ni mahkra hpe chye na na, ndai ni yawng guji guyang ngut ai shaloi she, tinang gaw, tinang na ndai real admission gaw dai kaw mai pru wa hku re ai. Rai sa, tinang gaw ndai jawng shawk na matu yawng galaw ngut sai. Tinang admission ma lu sai, shanhte ma nang hpe jawng hkap la sai law, ngu na ka wa ai hpang, next step gaw, hpa da na bank statement re ai. Nang gara gumhpraw hte jawng sa lung na, ngu ai, ndai gaw final step rai sai hku re ai. Yang final step gaw, tinang gaw ndai bank statement ndai hpe e, gara gumhpraw hte sa lung na re, shi na tinang gaw personal tinang gumhpraw tinang sa lung na re, tinang na gumhpraw bank account hpe shanhte hpyi teng hpe tinang madun ra. Ga shadawn mi a tsun sai. Lani mi kaw e jawng shabrai 12,000 jan. 12,000 jan gaw jawng shabrai kaman sha re ai. Dai gaw tinang nga ra na, sha ra na ngu dai naw nga. Tinang dai room and board ngu na tsun ai. Yang ndai na matu san san naw nga taw nga. Yang gaw, ga shadawn America lung na nga jang, room and board gaw yawm htum lani mi mare langai na matu gaw 14,000 jan re. Lani mi 14,000 jan na ma ai. Anhte gaw, mi na jawng shabrai nga taw, tuition fees nga taw gaw, room and board na matu, 14,000 jan bai, bang dat ai shaloi shi gaw mun masum jan mat wa la. Dai mun masum jan ai hpe, tinang na gumhpraw hte tinang sa lung na i? Shing na tinang na kanu kawa na gumhpraw hte sa lung na i? Shing na tinang na dai institution langai ngai kaw na, organization langai ngai kaw na, tinang karum ai hpe sa lung na i? Shing na tinang na buga hpung ngai kaw na karum hpe sa lung na i ngu ai. Seng ang ai, tinang na dai kaw na bank statement, shan na gumhpraw gade ram rawng ai ngu ai, gumhpraw n-gun, dai hpe e, jawng de madun ya ra hku re ai. Dai hte madun rai na me e, dai malu madun sai, dai madun ngu na dai hte e, dai bank statement hte e, tinang hpe, ndai wa hpe jawng ma, ndai wa hpe karum na ri ngu ai, refer galaw ai, recommendation letter san san, the bank gumhpraw hte ndai masha na mying hte e, kapyawn na ka tawn da ai, recommendation letter de kapyawn na jawng de kalang bai sa ra hku re ai. Dai hpe sa ngut jang chyu sha she, jawng ni gaw dai hpe yu na hkap la sai nga yang, tinang hpe e, I-20 ngu ai, ndai student visa form hpe e shagun ya hku re. Student visa dai gaw email hku n shagun ya ai, shanhte mail hku na direct shagun ai. Hpa majaw, dai student visa I-20 ngu ai student visa form hpe lang na sha she, tinang gaw ndai Yangon kaw nga ai American tan yung kaw tinang gaw embassy kaw e shang ai na, tinang visa sa la ra hku re ai. Rai yang gaw, America jawng lam du loi ai ni loi i, galaw la hpa law law nga, ndai kaw na tinang hkuji hkuyang, ninggam langai hte langai step by step na sa na me e, ndai hpe e, shawk ai marang e chyu sha, shakut ai marang e chyu sha, tinang gaw, ning gaw jawng lung na hkawhkang nga hku re, nna me e tsun dan mayu ai. Dai hta e, scholarship, jawng ma shagu kaw na ra ai ga gaw scholarship ga re ai. Yang gaw scholarship ngu gaw seminary education kaw ma nga ai zawn, university education kaw nga ai. Rai timung, teng ai hpe tsun nga nga jang, anhte seminary education kaw scholarship lu na matu chance grai kaba ai. Rai timung, gara jawng mung scholarship hpe full cover nga ai jawng gaw n nga ai lam re ai. Dai majaw gaw, scholarship ngu tsun wa ai shaloi, shi gaw, laika ram ai, shakut ai ni hpe jaw ai, pinya daw din su ngu ra. Rai majaw gaw, dai su hpe lu na matu gaw, su ngu law law n lu ai, masha law law nga na kachyi mi lu ai shi rai. Dai re ai. Dai majaw, dai scholarship ngu hpe gaw, byin mai ram, myi mada da gaw n shut ai. Rai timung, dai scholarship hpe lu yang sha lung na nga yang gaw, tinang na matu, grai jak ai hku re ai. University education gaw tsun ai shaloi, scholarship n nga n rai nga. Rai timung, anhte maigan masha na matu gaw, tsalam shadang 90 jan n mai lu ai. Hpa majaw shanhte ni gaw, shanhte American shada sha jaw hkat ai hpe mu ai. American ni scholarship n lu na tsun ai gaw, n re, mai lu lam gaw nga ai. Rai timung, grai percentage grai yawm ai hku re ai. Ngut ai hpang, scholarship ngu tsun wa shaloi, anhte myit ra na gaw, full coverage ngu galoi n nga. Tinang na tuition kaw na, jawng shabrai kaw na, gade hteng jaw ya na ngu dai sha re ai. Dai majaw, tuition, anhte gaw jawng sa lung ai sha, tuition sha lung na, jawng shabrai sa bang na ngu dai nga, nga ra, sha mu naw sha ra, living cost rai taw nga. Ndai scholarship ni hpe dat ai shaloi, tinang lung taw nga ai department, tinang lung taw nga ai, ndai major area kata kaw jaw ai scholarship ni nga ai. Ngut ai hpang, ndai freshman ni hpe jaw ai scholarship ni nga ai. Ngut ai hpang international jaw ni hpe scholarship nga na website ka da de reng kaja yang gaw, jawng ting na international jawng ting na jawng wa ngai dang hpe jaw kun she rai nga na gaw, dai baw ni. Rai timung ya tsun ai, department na jaw ai scholarship gaw dat yang grai madat pyaw na zung nga, ning kaja matai gaw, shanhte ndai နိုင်ငံသားဖြစ်တည်မှု kaw grai mahta hku re ai, shanhte citizenship ni hpe uza jaw ai zawn ni lawm taw nga i. Ngut ai hpang ndai shanhte ndai movement, ga shanhte ndai sport grai ram ai, ndai sport hte seng na grai ning taw ai ni hpe jaw ai zawn re ni i, ngut ai hpang ndai art hte seng na grai ning taw ai ni hpe jaw ai zawn ni. Ndai anhte ndai graduate study ni hpe e, manu mana me လုံခြုံတာ scholarship hpa tang na graduate assistantship scholarship nga tsun ai. Ndai ni gaw hpa tang na shi jawng kaw e, tinang gaw graduate study re tsun ai majaw gaw, jawng kaw e, professor ni hpe sharin karum ai hku nna, professor ni assistant galaw lawm ai hku nna me e, bungli shang galaw lawm ra. Dai gaw shanhte scholarship wa na jaw ai, tuition hka nan, free of cost ya zawn ai ni hpe jaw ai. Dai mung very competitive rai taw nga. Ya dai, GA scholarship lu ndai, yu hpe yu tai, lawp lawp ga American ni lu ndai hpe mu ai. Dai hku ni nga hku nga. Rai majaw gaw, anhte ndai international jawng ma ni hku na me, ning re scholarship hpe hkam la lu na ngu gaw, yak hkye nu grai yawm ai ngu dai hpe tsun ai hku re ai. Dai hta maga mi hku na ya anhte website ni hkan mu na re, scholarship organization ni hku na jaw ai scholarship law law nga, master jawng lung na ni hpe, jawng lung na ni hpe jaw ai scholarship law hpa law nya law kai ning nga, ngu yang ndai Fulbright scholarship nga baw sawn re, ndai gaw tan yung ni hku na jaw ai scholarship ni, laga laga grai law ai ndai NGO ni hku na jaw ai scholarship law law nga hku re ai. Rai timung, anhte bai dai grai ni scholarship grai nga hku na grai kabu hpa kun yang bai n rai taw nga, hpa majaw nga yang, dai jaw scholarship shanhte frame nga. Ndai subject ni jaw ni, la ni hpe anhte gaw n jaw ai nga ni nga taw nga. Ga shadawn ndai computer science jawng lung na zawn, ya na nan zawn, ndai art jawng lung na, music jawng lung na nga zawn re ni hpe, shi engineering jawng lung na ni hpe galoi n jaw. Shanhte ndai organization ni hku na jaw ai scholarship lawp lang gaw, ndai community work zawn re, ga shadawn ndai development course zawn re ni, ngu dai bang ndai political science zawn re ni hpe sha she, shanhte gaw ning re organization ni nga ndai embassy ni nga jaw scholarship program ni zawn, dai ni hpe jaw she rai taw nga, leadership zawn re ni hpe jaw sha, shaloi jawng ma tai shagu maigan de America jawng sa lung shagu scholarship lu ngu n rai taw ai. Dai majaw gaw scholarship information e nang chye da jung ai hkrak e. Kaning re scholarship mai lu ngu jung ai nga ai timung, dai ni hpe sha mahta na, dai ni hpe sha shamyet na, jawng lung ga ngu shaloi gaw, grai yak wa hku re. Anhte America jawng lung na ngu shaloi gaw, anhte gaw channel law law nga ai, atsam dat mayu ai, atsam dat gwi nga jang gaw, galaw hpa law law nga hku re. Ga shadawn, anhte kaw jang, ning kaw e, bungli hpe e, tara shang mai galaw daw ni nga zawn, tara n chan hku lagu galaw mai daw ni ma naw nga taw nga, dai re. Ning re hku na me e, ja gumhpraw hpe tinang hkra hku kayin mahkawng na me e, ngai jawng kaw bang ra gumhpraw hpe gara hku bang na ngu na me e, shakut la mai lam ni nga ai. Ga shadawn tsun nga yang gaw, anhte international jawng ma ni rai yang rai, kadai mi rai yang rai, ning kaw e jawng sa lung ai rai jang, anhte grau na anhte international jawng ma nga jang grau, manit dai 20,000 jawng wang kata kaw bungli mai galaw ai. Jawng wang 20,000 galaw gumhpraw shanhte jaw ya hku re ai. Yang ndai ni mung anhte a matu income langai hku na nga ai. Maga mi de shinggan de lagu mai galaw daw ni ma nga, dai gaw tinang du woi yang chye na re. Rai majaw gaw anhte scholarship lu yang she jawng lung na ngu hta, scholarship n lu timung, tinang hkra hku shakut na myit na, tinang shakut sa wa rai jang, dai ni anhte America mung na de hpaji kaja hpe e mai lu ai zawn, anhte grai mai shakut ai, tinang prat a matu hta n-ga, tinang amyu sha ni a matu hkra, tinang shakut la lu ai lam, hpaji mahkrun nga nga ai, ngu lam hpe e tsun let, America de jawng gara hku sa mai lung ai, ngu lam hpe e daram mi jahpra nga ai hku re.